Yo, Freddy arrête là, dans le moment là, non? Yo, pas easy même. Là, c'est jacket. Très bientôt là, pral gen snow là, qui va tomber. On est capable de boire tout pied bras yo là, tout pas gen feuille. Et dit, yo, à New York là, yo, pas easy même. Faut dire arrête là. Faut dire arrête là dans New York là. Et pas jouer. Pas jouer bah yo est là dans le moment là. But, de toute façon, gérer ça, mettez côte, mettez jacket, mettez 7-8 maillots. Vous comprenez, but pour combattre à Freddy, vous comprenez, but Freddy dans New York, il va qui douce sitôt dans l'époque l'hiver, nous pourra l'entrer là, mois décembre, janvier, février, yo pas douce même pas bon ici là. Bon, but m'habitue à Tibaï, ça yo. En tout cas, principe pour nous connaître, faut que nous toujours tout fait quoi nous. Mettez on 7-8 maillots. Vous comprenez, pour éviter pas assez dans l'époque ça yo majorité monde y allé Miami, on comprend parce que Miami presque le même climat ensemble avec Haïti. Bon, petite modification qui tout petit mais à peu près et même bagaille. À peu près même bagaille. Mais dans le moment là, dans New York là, yo pas tous même. À l'époque décembre, janvier, on a essayé. Encore été averti, snow doit tomber. Bon, c'est demain. Demain, il y a possibilité et pour snow à tomber. De toute façon, mettez vos bottes. Fonctionner en bas. En bas, Freddy. Quand j'ai fait ça, j'ai fait ça. De toute façon, on va le montrer nous tout là, ok. Tout, nous pas qu'à ouais ciel là tout côté blanc. Ok, de toute façon, nous même en Haïti nous gagnons un plus bon climat gain, ok. Et ça qui fait nous capables de mettre pays dans l'état ça en façon pour nous venir dans le pays ça pour nous venir prendre snow. Pour nous venir prendre snow by Freddy pendant ce temps dans le pays par nous. Et il y a un côté qui a un plus bon climat. Ok. Bah c'est si dirijan nous même t'a font bail sérieux. Ouais toute époque ça yo.
surtout dans le pays Canada, les États-Unis. Majorité, nous avons pile touristes dans le moment là. Qui ont débarqué dans le pays, nous venons relax, ok, parce que le pays nous avons un plus bon climat, un climat chaud pour reprendre. Bon, en décembre en Haïti, il fait le climat par rapport à bon ici, hein. Le débat est différent. Le climat et le débat est différent. Ok. Bon, c'est là nous avons gagné un pile touriste dans le moment. Dans l'époque, ça aussi, tout dans le pays, nous. Vous comprenez? Un pile belle plage. En Haïti, nous avons gagné un pile touristes qui viennent dans le pays. Vous comprenez? Viennent relax. Dans l'époque, ça yo. Après, un pile monde qui habite New York dans le moment, ça yo. Il y a dans l'autre state. Ok, on façon pour être capable d'enjoy. Si mon est grand, mon est obligé et pas arrêter dans New York parce que Freddy arrête. Freddy a prêt pour cocober moun. Freddy contourner moun tout. De toute façon, nous sommes dans côté qui a un plus bon climat en Amérique. Moi félicite parce qu'on arrive dans fin vidéo à kon channel là très spécial pour pas oublier ba opinion dans espace commentaire dit qui sont pensé partager vidéo ça avec famille ou amis dans tout groupe pour plus monde capable li. Bye bye tout monde malé n'a croiser tout de suite pour une plus belle vidéo sur même channel là.